Sip lah. Di ko. Oke, ko masuak kamari. Ko. Kalau ka matiannyo, ko. Oke, ko. Bisa dipahami? Pukulan. Oke. Satu, ko masuak. Ko duo. Ah, ndak buliah tagak ko. Ndak buliah duduak. Kalau duduak, buliah ko. Ah, oke. Babayunyo ko. Satu. Pan. Ko ciek. Ko bisa larak apo tali urek. Bisa tagak. Lagi. Satu. Oke, ko. Masuak. Masuak, tanyo bisa apo tu kah? Malawan tu kah? Keras lagi. Ciek lai samo jo yang tadi. Pukul. Ciek lai, pukul kamari. Oke, ko. Jadi tapuaknyo kamari ko. Oke, ko. Masuak tu. Oh, ha, baliak. Tapuak kamari. Arah ka paruik. Antak paruik. Jadi di bawah tagak ndak ado masalah. Ini tu sinapo itu ya. Ha, jadi ko makin kareh, makin kuaik kateh, makin terkuncinyo. Kalau tirubang alih-alih senam, ko juo gampang malapehnyo kalau nan iko. Tapi kalau lari kamari, itu sinaponyo tanyo. Kalau rabahan ko. Tuh. Ciek lai kuncinyo. Ka rusuak. Berarti ciek lai ping. Oke. Cukup.